Ekipa Access Covid-20 munisípiu Covalima semana ne'e kontinua organiza no mobiliza estudante 200 resin ba faze datoluk nian, hodi desloka ba sira-nia munisípiu, tanba menus osan atu sustenta nesesidade iha ámbitu pandemia Covid-19 iha kapitál Dili. Koordenadór Jerál Access Covid-20, Mariano Tilman hateten, husi númeru ne'e balun la'ós estudante no balun seidauk kompleta teste rastreiu, nune'e ekipa esforsu hela atu rezolve sira-nia situasaun. Ita-nia misaun lori Covalima sira fila. Mezmu tempu agora daudaun mós aserta ho parte governu komesa hanoin katak atu normaliza fila fali situasaun. Francisco Domingos nu'udar abitante agradese ba ekipa tomak Access Covid-20 ne'ebé fasilita ona estudante sira hodi desloka ba sira-nia munisípiu iha situasaun atuál ne'ebé afeta ba sira-nia nesesidade loroloron. La iha buat ida ne'ebé mak ami atu dehan, só nu'udar komunidade ho estudante husi Covalima, só hatete agradese ba ekipa Access 20 ne'ebé organiza komunidade ba hodi ba Cova. Ha'u privadu, ha'u hela iha uma privadu, tanba de'it ho situasaun ne'ebé limitadu, estadu nian, katak atividade ne'ebé barak mak tenke ser. Kareta ne'ebé tula estudante no komunidade sira-ne'e hetan apoiu husi instituisaun estadu nian balun, Universidade da Paz, UNTL, no mós balun ekipa aluga no apoiu osan husi líder rezisténsia Kay Rala Xanana Gusmão. Antes ne'e, etapa primeiru no daruak mós desloka ona ba sira-nia munisípiu. Ekipa kobertura GMN.